Oke Pak Dek, kita belusukan Pak Dek. Kita belusukan Pak Dek. Kita belusukan. Belusukan Dogira. Spotnya sangat mantap Pak Dek, cuma lagi banjir. Pas. Lagi banjir masih milih. Kan gede. Ini mau untuk ngarit nih, untuk orang-orang ngarit ini mah. Di situ pas. Ush, Pak De. Strike Pak De. Krek. Kecil bos. Yang penting apa bos? Yang penting ame. Bu. Hilang. Guys. Hilang. Kecil guys. Tengok guys. Sejentik deh. Sejentik Pak De. Makan. Tuh. Biar makan tuh. Terus tuh ada lagi. Akhirnya Pak De naik turun cuman gak mau makan. Oke Pak De. Kawan saya satu lagi strike juga Pak De. Strike juga Pak De. Pak De. Kuniang Pak De. Tok. Wah lumayan tuh. Kuniang. Kita lanjut yang sana Pak De. Enggak. Wush. Mulai digoyang besok, biarin dulu. Banyu nih cilik apa gede ke Pak De. Pelan-pelan aja dipaksa biarin. Kacau enggak? Yuk. Ili. Tarik. Ili. Lumayan. Pas. ABG bongsor om. Weh. Bang darat. Ke Pak De. Bang Site Pak De di. Ada tarik lagi Pak De. Bang Site Pak De. Mana? Oke Pak De. Subscribe Pak De. Biar naik Pak De bultannya Pak. Belinya Pak De biar naik Pak De. Tarikannya. Ayo Pak De. Coba kita sikat. Sabrek Pak De. Biar belinya naik Pak De. Aduh, udah kena. Hah? Iya. Dilepasin. Kecil deh. Kenapa belum? Iya Pak. Biar aja Pak, ngeliat dulu. Orang kaget kok. Di situ. Tengok Pak De. Airnya Pak De. Biarin. Biarin dulu. Ngeri sekali Pak De. Udah cek tuh. Biasa pengelak aja Pak. Habis tumpahnya Pak tengok. Ngejar. Wush. Keluar dari Pak De ya. Coba pancing keluar Teh. Minta langsung cek di anu dia nih. Sampai keluar. Coba ajak keluar mau gak dia? Wish. Dekat situ tadi. Iya.
Pak De. Biar munggah iki kulite. Coba Teh, tarik Teh. Kanan Teh. Wish. Menarik dia. Coba kita tarik. Coba tarik dulu. Coba pelan, kalau udah pelan kena, cek langsung. Udah kena belum? Hah? Kena. Sebesar mana sih? Belut tuh Pak De. Oh. Perlawanannya segini aja. Pegang wes. Gaya sih. Wah, mocel Pak De, Pak De. Aduh, gimana perasaannya? Sakit kukunya tekuk. Yakin gaya, mocel malah. Lari. Belut ABG. Disambar lagi Pak De. Tadi yang mocel digantikan. Mudah-mudahan ini lebih gede Pak De. Tariknya. Mudah-mudahan lebih besar Pak De. Wish. Tarikannya Pak De. Coba kita hajar. Wish. Wah, jangan gaya. Sentakannya Pak De, ngeri sekali. Tengok. Ngelak Kalau ini mah udah ngelak gitu. Nanti ngecel. ABG. Lumayan lah. Lumayan Pak De. Duh, cukup sudah Pak De. Perburuan belut hari ini. Cuaca sudah mulai sore Pak De, sudah pukul 5 lewat 30 lebih, dan setengah 6 lebih. Cukup sekian dulu ya Bang Teh ya. Sambung lagi. Kita menuju arah pulang dulu Pak De. Oke Pak De. Cukup sekian dulu ya Pak De ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa Pak De, subscribe biar orang pensiun mancingnya, biar tambah semangat Pak De.